Hawaipur Jirim Bazar Committee pen bazar ahem kekim kerang bom ahut keche aso atum kapaseksang do. West Karbi Anglong Hawaipur Panchali Jirim arui kecho ahithi along kulat ahem lapen bazar committee asai hem kekim bom ahut arui kecho ahithi along kekim prok keche kebe aso atum thurpak pen kekham khedun. Pinpur me kedamtang ningkan 15 ahut anke labangso bazar committee along ke keche aso atum aphansi president secretary arpu pipon bomlo. Non abang ke labangso bazar along ke Karbi atumsi arpu anta cherai thailo. Labangso ajoine non abang ke alanglitum kachoklemdunji athai avedetlo. Bangso ajoine si ason son asai klemdun thap varetlo. Lapen la ningkan 15 angbong labangso bazar along Lanka Hojai pen president secretary atum adon arap chevansi non ke paplengsetlo puta than pachinipon. West Karbi Anglong KSA Regional Committee ameiphu lapen arisangho atum kahumri vang lapen Bazar Committee ameiphu lapen arisangho atum pherangke bitung atum angno lamthe jaitekang pusi nelitum apherangke Kheroni pen Rensing Teron birta nangpale. Tangte alanglitum kaningjepon alamthe arju-ik sena. Itum ta laso along abang nangcherap chetodunji abang ke kaike ta doni athe dak ke keche kebe aso angse ke-ong ke dak ke. Lasi kaike ta dak ilitum ane ke-ong doi Karbi ali pusi dak nanglang plot kaike ta doi-iklo. Latum pine lote thurpak, thurpak abang ke kaike ta dak doverlo. Lasi lahai along abang nangtum nangkacherap nangchetodun anuttin atum anta neli kachiningri ingtung ke lalo. Nangcherapdun nang. Andang sok do. Oh, kalang lo lata isi alam lo lalo. Laso arleng abang ke dak ke pudam lote lake. Mane monit Hanserong adum phlak kosonlo monit abang ke lake. Di, mane inut pen dak Alongka Hojai pen monit vanglo daksi nangpadolo. Apre ladak akorte atum angse lo bazar arlo ke latum akorte amahai aongsar atumsi ladak bazar arlo ta latum unu posar. Unu posar dokok. Anke Lanka bethe betha pen ta monit vansi dak nangpadolo latum. Bazar alongle ta lapusi dokhol thailo latum. Laso ajoine si ladak ke jat akam ta ili nangpaklem longledet titi ke lalo. Pine lo pulote latum council along ta latum damjui titipo, kacherapdun ke ilitum la Pawan Kumar ta cherapdundetlo alam abang ke dak ke. Non ilitum along dodong la MAC lo. Labang ke, lake lahai along ke aning hangpiklo. Lake mane la pachar bo totot mane agangbura ke lar nei tang ho. Ha nane la bazar pine, bazar nane pine lo pulote latum abang ke, kaike ta kepridun, ili arle nane ingtang muchotlo, ili inglong aso atum ingtang muchot longlote latum ke kaike ta kepridunsi aning hanglo. Latum ke kemesen aphan kaike ta nangklem undetlo latum ke, bang aso atum abang ke. Ma kedo aphan. Laso neke patta ke ave. Ene ke latum aphan ke dukan aphansi latum allotment kipi pusi pu he, aphrang abana committee atum abang ke hadi. Voiphaksa dukan aphan ke a-plot ke thethe. Sa non laso adim latum raichet, raichet pen, a-building hem nangchikimlo, a-toilet latrine nangchikimlo, anke akove bithung, biri bithung nangpathelo. Dak chiri, mane chiri ephar phar bak dodo latum kachera. Sose si cherai lo. Ajak atum sose atum ta dolo. Mane lapusi cherai thip pensi, latum lapu masi chepangtang thip ma dokoklo. Je netum ke bonglang atum ke netum ingtang nailo pusi dak cheparokalo. Aro nahok Karbi latum ke, kaike ta kechudun to, mane lam kehoidun thap loklok atum lo latum ke. Lalo. Ojit Das pu ke lake bazar adung amat lo, bazar akung si, bazar arlo alongle, la Ojit Das vek abang ke bazar alongle along kali, je bazar akung si kedo lo labang. Aphan kamatha do pusitame nangli immediate chi-withdraw si labangso proper, labangso approval kelong a-bazar committee aphan man pen pen dak kacherapdunji aphansi nelitum Karbi Lo Charli Asong ahin pen sodak pen pachini pon. Na, thani ma. Labangso aputhak abang ke nelitum abang ke jasemet pet proper chini, kachini dampo ke, pusitame nangli nangkarju apotsi nelitum nangthak nangkokpo. Jongsi dokok pulo tangte, pini ladak kedo, pini ladak kedo barim atum aphan langplot pen, angtan angtan pen, konatne chini chethek, konatne jirpo chemesen pu amat monit van pen ladak nangpacharvo dunji asai keklemlo pulote hala abang ke ladak kedo barim atum aphan akaprek akaprek akhei pen chenglok na Karbi pupelo, Bihari pupelo, Nepali pupelo, dak kedo barim atum aphan langplot si, ladak kedo atum aphan ladak divide and rule policy, ladak kedo atum aphan lahai cher cher char char alam pen kapacharvo sai abidi si keklemlo apot, lake badu abangphu le klemot, lason abidi langno keklem abang dokok pulote lake nelitum Karbi Lo Charli Asong pensi sodak pen nelitum pinrem ponlo. Abang ke along kaprek ingjangvet mate lason a-controversy avedetji adim abangsi kiri ke thunangji pu abangsi nelitum choningri dun ingtunglo. Lapen thu abangke nelitum laso along pini ladak kaprek kaprek atum Bihari non, Nepali non, kadokave ajati aphan non nelitum kelang selet ave. Sitame ethe kachiningri abangke ladak kedo barim akhei aphan jasemet pet Karbi akhei aphan nanglangrok pen ladak jakong nangthurdun ham titi abangke klemkledet nangji pusi nelitum sodak pen labangso pherangke ahin pen pachinilo. Nelitum dak hamphang asong do, council kechari atum do, ladak nelitum ke jabang atum do, alangtum pen chingki chethansi klem nangji. Jakong nangthur ham pen jongsi lason nangkapkhe, lason nangtengkheng pulote lake jasemet pen nelitum kachematha nangji abangke nelitum mena alongri, mena akhei, Karbi akhei aphan nangkelangrop lo ma pusi nelitum kematha nangkok. Lasi kevangji arni abangke badunot. Ladak Hawaipur along komatne komatne kaprek akhei atum lason aphi aphrang mathathe pen, communal alam matha pen, khei alam matha pen, dhorom alam matha pen, politics nangkapathu-i, lason divide and rule policy nangkeklemji abangke badu dak klem nangne. Ladak man pen chipi nang, nelitum pini kaprek kaprek akhei aphan sitame nelitum man pen kipipon asonsi. Ladak nelitum ke kedo barim atum lo, mena alongri lo, dak pen along kaprek kedamji adim pen nelitum avelo, nelitum aphansi lason nanglangrop pen keklemji pu abangke lake nelitum kroikredetji. Lasi puthot chiningri thulo, dak ke market center pinak, business center pinak, ladak market committee atum a-development abangke badu dame khangkhedet nangji, la-an sose development welcome thusi. Abangphutin ladak kedo, tebok terai kedo atum sitame dukan daru chodo pen, mena ahemtun kachepoche longji aphan, osomar kapacharli aphan, halaso business avar saisi cho-endun nangji pusi nelitum pachinilo. Lapen thu abangke ladak labangso alangteng along Chhath Puja kapati labangke permanent abangke mo kevangji arni abangke do thekthedet athek. Lasi prapjin pen nanglitum mena dhorom kekroi aphan nangtum man pen chipi pen along kaprek permanent settlement nanglitum along kaprek kepadodunji aphan halabangso kisiri aphan nanglitum kengkam chejor nangji pusi nelitum chiningrilo. Athe lapuson aketeng jongsi dobom pule dak abangke kevangji arni dak kacharvo dokok athek. Lasi laso kacharvo kevedetji aphan abangke